Maya pabegi po kay kayungan. Siklaw tampo at pangadyan tayong orasyo emperata laban king COVID-19. Itamungan po, o mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay higpami. Lalapit kami keka, kaniting masipit apamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal akasakitan ke kami at may kamatena karing dakal ataw. Aduan mingeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod at yatsyat me ke kami ing makawulo mong gamat. Intakot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila, rimpe kapun ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit. At inggawan da iti, makasalikot at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasignangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayaw nabi. Paggalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panawon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla. At ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami nga lang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayra na kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Iti aduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Musana pisawili ng aklismi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasio, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Kaniti pong kikatang kapag masusyan, pakiabetala ka rin kikatang panalangin, ding makatuking intensyones. Ding operors, singaldoyti, lapin po ding OFW, at ding karelang pamilya, government and private employee, kaya ding malda. Ding masi sponsors, ilapin po ding makatuki, Ryan and Marilyn Bungay and family, Angela Canlas, Cherry and James Edward Calma, Roan Gonzalez, Roberto and Irene Capulong and family, Emily Herrera and family, Mon, Myla and Arem Gomez, Jeffrey and Marilyn Musni, Madel Makabali Zunga and family,
Stephen and Maricel Di Macali and family, Enrique and Leonila Santos and family, Christian and Jeng Yabut, Francis Perkins. Pasalamat na ding makatuki. Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Janet Manalang, Mr. and Mrs. Joel Manalang and family, Margie and Rolly Sarasate, Goldie and Ed Campos, Carlito and May Capulong, A.R. Care Pharmacy, Edgard and Lourdes Pineda and family, Jelly Laksa and Bernard Aldana and family, Gilbert and Monette Sanchez and family, Jong and Christine Manalang, Cesar and Jocelyn Maluntag, Jenaline and Deddy Ann Maluntag, Jefferson Santos and family, Dave Clarin and family, Merlin Yusi, Myra Nukop, Pamela Trono and family, Roland and Evelyn Mateo Yadaw. Good health, Cesar and Jocelyn Maluntag, Debbie and Jefferson and J.M. Santos, Jenaline, Dave, Dane, and Dale Clarin, Mario Supan, Bel Trinidad at Lina Bonus. Speedy recovery, Alayson Rivera, Monsignor Felicito Sison. Successful board exam for Reginald Yadaw. Special intention, Christopher Robin Estrella, Jezaret Manalang, Alexander Serrano, Roland and Agnes Lau and family, Joe and Rose Tolentino, Debbie Ann Maluntag, Dave Clarin, at Bernadette Maniago. Para king malagwarang kapaldanan di Marijensen Manalang, Teresita David, at Jimmy Hinko. Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwada di Natividad, Maligaya, Norma, Pablo, Ilaria, Nicanora, Jesus, Basilio, Anselmo, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Domingo Senior and Junior, Erlinda, Jose, Norma, Jerome, Librado, at Adel. Birthday Thanksgiving ng Mirna Mateo.
Magkabetang puking dalita pamuklat. Siya mabiging pamasadya, gusto kong mga pungkula, kasaya na muli niya to, muling malapit ng malapit ting Pasko. Simbang bengi, walang mabengi, ting malama Diyos, kalapit ng kalapit ting tao, mabengi man, wakas lagloman, ikis na babat pinis na blang lelangan. Siya mabenging pagkagising, manayaking tanaming banwa, maninayang nananging sala, muling Diyos at ang yaking bening tao. Sumbang bengi, malang mabengi, ting malang Diyos, kalapit ng kalapit ting tao, mabengi man, wakas lagloman, ikis na babat pinis sa blang lelangan. Tatanganan, makayamang pakiramdaman, ikwento na ng kaligtasan, Emmanuel, ang Diyos at Diyos sa tagan. Simbang bengi, malang mabengi, tingalang nga Diyos, kalapit ng kalapit ng tao, mabengi man, makas lagloman, ikis na babat pining sa blang lelangan. Maria Jose, maglayunan, ing lupada makalarawan, ing luhudan kapibabatan, malapit na ikaduling katuparan. Simbang bengi, malang mabengi, ing malang Diyos, kalapit ng kalapit ng tao, mabengi man, makas lagloman, ikis na babat pining sa blang lelangan. Sa mabengi manalangin, o Diyos, singiran kay kang balayan, niran na sa ikatuliran, naganapin kapayapan kapilanman. Simbang bengi, malang mabengi, tingalang nga Diyos, kalapit ng kalapit ng tao, mabengi man, makas lagloman, ikis na babat pining sa blang lelangan. Iras na ing paninayan, makasadya na sepultura na, mamanganang makapanahon na, maita naging kitang ulukot ng Diyos. Simbang bengi, malang mabengi, ting malang Diyos, kalapit ng kalapit ng tao, mabengi man, makas lagloman, ikis na babat pining sa blang lelangan. Siya mabenging pamasadya, pusong totoo mga pungkula, kasaya na kulining yato, muling malapit ng malapit ng Pasko. Simbang bengi, malang mabengi, ing malang Diyos, kalapit ng kalapit ng tao, mabengi man, makas lagloman, ikis na babat pining sa blang lelangan. Mabengi man, makas lagloman, ikis na babat pining sa blang lelangan. Kilagin ang poning anak, ang poning banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Jesucristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng banal Espiritu, mantabi kay kaingan, At kekan timurin, may pabengi kay kaingan po, maya pabingi po amo. kahit na last 2 minutes. O di nga, ini na po yung second to the last. At yari taning kay katanga biyabe, pamagsakripisyo at pamagsadya, para king aldonang kebaitan ng Ginom. Nya batang ngini nga bebeng matampang ganap kareting banala misteryos, minsan palaben tayong sarili tamot, suryan, pagkalamkutan ding sablang agawatang kasalanan at pagsisyan,
at madyata pamong tawad at pakalulu king Ginoo. Laustog tanging yapsing pamangising kasalanan magkumpisal ko King Diyos sa mayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, King isip, amano at dapat, at niyayaliwang kakulangan. Uli nitay panigapuko ka Santa Mariang Kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko King Diyos aginutamo. King Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie alangang Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, pibubulayan ming pangabait ning kekang anak, mi bait siya king Birhen Maria, at di natangyang may kisaot busal ni. Tanggapan mi naman sana yung kayang kapatawaran at pakadulo. Itiyadan mi king kapamilatan ang Kristong Ginumi. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang ibot, king libro ning Propeto Malakias. Ngano ning Ginung mayupaya, iparalaki ing kanakong tubod,
ban isa dyan ing dalan para kanaku. At biglayang datang king templo no, ing ginungke kayong panintunan. Datang yo, ing tubod, apag nasan yung akit, at ibulalag ne, ing kakong kasunduan. Dapot, nino ing malyaring makapibato, king Aldo ning panyatang no. Nino ing malyaring makaligtas, potang pakit ne. Mangariyo king matapang asabun. Mangariyo king api, adadalise king bakal. Datang yo, ban manukom, akalupo ning taong maminu at daralise king pilak. Nung makananuneng daralisayon, ning platero ing pilak at ing ginto, makanyan mo naman ing daptan ning tubod ning ginu. Dalisayan no ring pari, ban idalaro king ginu, retang karampatan aayin. At ding ayin adaralaro, ring memalen na ning Huda at Jerusalem, para king ginu, maging karapat dapat lakeyo, antimo king milabas a panawon. Dapot, itubod ke kayo ipropeta Elias. Bayu datang, iting maragul at makatakot a Aldo ning ginu. Tipuna nung pasibayu, ring pengaring lalaki at ding anak. Nung makanyan, magkang datang ko, at sintangan ke, ing bansayo. Amano ning ginu. Salamat, King Diyos. Iyangat yoring buntukyo at lumawe kayo, ing pangay at busyo, malapit na. Iangat yoring buntok yu at lumawe kayo, ing pangay at busyo, malapit na. Iangat yoring buntok yu at lumawe kayo, ing pangay at busyo, malapit na. Iangat yoring buntok yu at lumawe kayo, ing pangay at busyo, malapit na. Iangat yoring buntok yu at lumawe kayo, ing pangay at busyo, malapit na. Ginu, kaku iturumo sa kekang dalan. Iturumo kaku ring kekang tuntunan. Iturumo ko at tariyan, king kekang katutuan. Uling ika ing kakong Diyos at kaligtasan. Iangat yoring buntok yu at lumawe kayo, ing pangay at busyo, malapit na. Iangat yoring buntok yu at lumawe kayo, ing pangay at busyo, malapit na. Mayap yaing ginu at makatuliran. Tuturuni ing dalan karing makasalanan. Daralano ring mapakumbaba king dalan ning katuliran. Karelo tuturuni ing tune dalan. Iangat yoring buntok yu at lumawe kayo, ing pangay at busyo, malapit na. Iangat yoring buntok yu at lumawe kayo, ing pangay at busyo, malapit na. Ding sablang dalan ning ginu katapatan lo, at para karetang tutupad king keyang tipan at kautusan.
kakalugurano ning Ginoo ring kaya maminto, at karela pabalo, kayang kasunduan. Iangat yoring buntokyo at lumawe kayo, ing pangayat pusyo, malapit na. Iangat yoring buntokyo at lumawe kayo, ing pangayat pusyo, malapit na. Iangat yoring buntok yu at lumawe kayo, impangayat busyo, malapit na. Parangalantaya po yung Maya Pabalita. Alleluia, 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 alleluia. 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 Ekakeni, o ari ding sablang bansa, pagmulan ding pamisan metong at kasalpantayanon, ning kayang iglesia. Iligtas ming metong ketawon, akiyang lelangan. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Inginu mantabeya ke kayo. At kekantimui. Pamamasaking may pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya kekao Ginoo. Di natanging doon ang pamanganak Elizabeth. At bait ne, ing meto nga anak lalaki. Abado ring siping ng bale, empon kamag-anak, ing makapagmulala ng kayapan ing Ginoo kaya. At ilangan, may kipagsayala kaya. May sirkumsisyon yung anak, inyang walo na yung aldotua. Pamalagbandesan ng Sakarias, ing lagyo ng tatang na. Dapat nga nang tinutulima ali, wan ing ipamalagyo kaya. Nga kang Elizabeth, dapat ala ka mang meto nga kamag-anak ka makanya na lagyo. Nga sininya landing tata, kitang da kaya nung naning buli nang ipamalagyo king anak. Minyawa diya nga pisulatan ni Sakarias at sinulat na ing lagyo na uwan. Mi pamulala langan. Kanita mo rin may kapanyabi ang pasibay Sakarias at pinuri ng Diyos. Tibla na langan ning takot ding sablang siping dang bale. Ating balita tungkol keng may palyari, mi kalat king kabilugan na kabundukan na ning Hudeya. Ding sablang may kabalita kaniti, kukutang da. Nano kaya yung pahintungula na ning anak ay te? Masala, king ingupaya ng Ginoo, at kaya. Ing maya pabalita ning Ginoo. Amurian kekao Kristo. Makiramdam tamo po king humilya.
Maya pabengi pa si Bay po. Na. Maya pabengi po ama. Okay kayo pa? Makawaduta na po. Pota may ngatwa ko kayong pamagsimbayo. Pota pa mga stress kay pamanjimba. Ang kaya makanya na. Ang kaya rin, may papamilya, simba na lang, may papatela pa ba ilang mawoking bali. May bubungil na pa. Dana, nung ating bagal-bagal, may taluhitan na kanya. Yung sabi lang ko kataluklukan. Ang kaya po buring mayaws may atwata mo. Burita mo, always young looking. Bala mo, kayong komplementary kayong patse sinabi ng metuwata mo, bala mo, nanita, pagsistida kataba